Jiko disulam disugi-sugi bapilin sangkui kain banta, jiko dikana dikaji-kaji disabui asa muluasa. Sama so alun bara balun, bungo balun, bijo pun balun, niat simpan di dalam hati yodek mande bapak anak. Memohon kepada Allah, meminta kepada ilahi ku dapat warih nang kabajawe ku sako nang kabatolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dun sanak kasadonyo. Di video kali ini ambo kamambawaan pasambahan maminang. Namun sakironyo ko adoh salah jo kekilafan ambo, kok kurang tolong ditukuk, kok sentiang tolong dibilai. Sebelum lanjut ke pasambahannya dun sanak kasadonyo, jangan lupa untuk di subscribe, like, comment, and share. Biar kita bisa sama-sama beraja pasambahan Minang. Boleh nanti di komen di kolom komentar. Alhamdulillah dun sanak kasadonyo, langsung saja kita ke pasambahan. Membau kan ini mamak kami yang duduk di pangka ke angku sultan kami membau. Sungguh pun angku sultan nan diadang sambah pangana batin kanan rapi wujudnya sambah kanan satu. Dari singkarak kasan yang baka orang memukit pagi-pagi babasah-basah kasadonya. Dari ujung lalu ke pangka, dari tengah lalu ke tapi, indak bainggo joba bateh, indak basibak joba sisia di lingkungan sambah kasadonya. Apalah buah rundiangan kami. Sesuai joba pituah mamak. Masuk parak tentu ndak saya izin pagar, masuk rumah tentu ndak saya izin tangga. Jadi kami selaku mamak nan datang ndak kita minta izin kepada silang nambah pangka kerajo nambah pokok untuk barundiang jo diniak mamak dan duduk di pangka. Harap malu mamak tentang itu tu sampai. Iyalah, menunggu kami. Mamak kami yang kusutan. Sepanjang penyampaian yang kusutan tadi disimak kato didanga bunyi yola sanang bana dalam hati sejuk di dalam yodek kami kato sapatah tu bana nanti nanti. Sebelum menangar rundiang tadi hati cameh darah badampuang baru menangar rundiang nasa buah hati sanang ngangok selesai lawi ila jaleh nang kadiadang pulau la tempat. Kang kusutan jo ambo membau. Tambah nanindak kadiulangi sambungnya sajo dilanjutkan. Yo kaba cerita kami agak seketek nusutan. Jiko disulam disugi-sugi bapilin sangkui kain banta, jiko dikana dikaji-kaji disabui asa muluasa. Sama so alun bara balun, bungo balun, bijo pun balun, niat simpan di dalam hati yodek mande bapak anak. Memohon kepada Allah, meminta kepada ilahi ku dapat warih nang kabajawe ku sako nang kabatolong. Ditabang batang kalantak di kuduang 9 jari barake doa jo pinta baso Allah lai memberi. Mangkok lailah anak perempuan nama namo Sia. Anak Ratna manih manika mancahayo di rumah gadang sumarak di dalam nagari, hiasan di dalam kampung pamenan pagi batang. Ditanai bagai mingkuto diasuh bagai gumalo dibalikan subang jogalang ameh nan balampi dari ketek kini lah gadang kini lah menjadi anak jadi. Dihetongkan bulan dijumlahkan tahun lah baumu lebih kurang 22 tahun. Jadi sepakailah kami nenek mamak mengatokan anak pola gadang. Mangko tak niye lah demande bapak anak. Ibarat pelo tentu nak kabalambut. Ibarat kacang tentu nak kabajunjongan. Ibarat manusia tentu nak kabajodoh. Mangko disarakanlah sekolah jo mengaji dididik jo adai sopan santun candonya orang basuami. Dilayangkanlah pandangan kanan jauh ditukiakan pandangan kanan pia mangko nampaklah orang lai basu padan lai pabudi lai paramah bayek pulo. Anak desi A jo si B. Di bawah kalakah angku sultan. Di bawah payung panji angku datuk Gindorajo. Namo anak tu si A. Di sikobana rumah gadangnya angku sultan. Jadi dek kami mamak, kami utuhlah seorang rajo, seorang sultan untuk mendaki bukit manurunan lurah. Jadi itu nangka kami tinjau ke angku sultan mah, lai kok sampai utusan kami. Yolah basaba kami. Mamak kami angku sultan. Sebelumnya kami minta terima kasih kepada diniak mamak dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dek lai utusan kami sampai. Jadi sungguh pun baik itu yuk ke kami latan tando le yang kesultanah. Jadi bersabar kami. Yalah angku sultan. Jadi dailah cukui rukunnya syare kandak leka balaku pinta leka bulih Yo minta dicarian hari nambayek kutikonan elok untuk anak kapanakan kita pada hari kini. Yolah terima kasih banyak angku sultan. Alhamdulillah dosa nak kasadonyo itulah tadi pasambahan meminang. Jadi sakironyo kok ado salah jo kilafan ambo, kok kurang tolong ditukuk, kok sentiang tolong dibilai. Jangan lupa di subscribe, like, and comment.
Semoga video tadi bermanfaat untuk kita kasadonyo sama-sama baraja pasambahan. Mungkin sekian saja dulu video kali ini. Semoga kita bisa bersobok di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.